Salno salphungo TR06B1563 marini Bolero pickup malkhung bai NL01AD6880 marini khungsa truck malkhung naharlalai chutai laimani bai sago dukhu mankha khorokbrwi borok. Sago dukhu mannairokno logi logino Teliamura sakham nogo tlangwi thangkha fire service ni adongrok. Phiyaba khorokthamni sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha borokno Agartala GB sakham nogo. Patimung sangrong salphungo Teliamura thanani Chakmaghat amchaio. Teliamura thanani Chakmaghat Assam Agartala lahar kotoro TR06B1563 marini Bolero pickup malkhung bai NL01AD6880 marini khungsa truck malkhung naharlalai thutai laimani bai khorokbrwi borok sago dukhu mankha. Logi logi amchaini lukurok koktwma rohorkha fire service ni adongrokno. Haiphano phai sok phailiya fire service ni adongrok. Abo bai amchaini lukurok auto malkhung bai khe tlangwi thangkha Teliamura sakham nogo. Khorokthamni sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Yang tei khaksa phaising patimungni damnwi tammani yagulo bo nukya Teliamura thanani police rokni mwkhang. Malkhung kainwino patimung thaio kwlaijak. Tei fire service ni adongrokno koktwma rohormani yagulo bo phai sok phaiya wngmano twiwi amchaini lukurokni khao achaijak dalbidal koksilsamung. Teliamura thanani police baburok sak sakni nukhungo pailaiya wngmani bagwino yang buini nukhung khe kaham wngthung abo kwrwi uansukmung borokni hwnwi koksilsamung tisalaikha amchaini lukurok. মানে যে কোনো জায়গাতে অ্যাক্সিডেন্ট হয়, ফায়ার সার্ভিস একদম আমরা খুঁজে পাই না, কমসে কম আধা ঘন্টা পরে কিংবা 1 ঘন্টা পরে তারা যায়। অনেক রুগীরে আমরা অটো দিয়ে আনছি। আজকেও কি সেম হইছে? আজকেও সেম। কখন আমরা আইতাছি, আধা ঘন্টা পরে অ্যাক্সিডেন্ট, আধা ঘন্টা পরে ফায়ার সার্ভিস গেছে, ওখানে গেছে ফায়ার সার্ভিসটা। এই মাত্র আমরা আমরা ফায়ার সার্ভিস লাগাল পাইছি, আয়, আয়, এখানে তো বইয়া দেখতে পারে, আর ওরা গাড়ি আপনারা কিভাবে রুগী নিয়ে আইছেন? ওই তো আমরা অটো দিয়ে নিয়ে আইছি রুগী। এলাকার লোকজন আপনারা? এলাকার লোকজনদের লইছে, ফায়ার সার্ভিস গেছে না লেট, তো ফায়ার সার্ভিসের লাগি কি রুগী বয়ে রাখবো না? কয়জনরে নিয়ে আইছেন আপনারা? এই তো চারজন। তার অবস্থা কেমন এখন? সিরিয়াস অবস্থা, আপনি নিজেই তো দেখতেছেন অবস্থা সিরিয়াস। গাড়িটা বাইরে আছে, হ্যাঁ, ম্যাডাম, মধ্যে এসে তো পরে ডাইরেক্ট মেরে দিছে এই গাড়ির উপরে। কোন জায়গাতে হইছে ঘটনা? এটা চাকমাঘাট ওয়ান রোডের মাথা। কি গাড়ি আসলো? এটা এই 12 চাক্কা। আর আরেকটা? আর এটা হলো বোলেরো পিকআপ। তো ওখানে ওই যারা নিয়ে আইছে, তারা কি বোলেরো গাড়িতে আসলো নাকি? আর এই গাড়ির পিছে কাছে গাড়ি, চাক্কা বলতে বললে গাড়ি তো বড় গাড়ি দেখা যায়। না, না, এখন মানে যারা নিয়ে আইছে, তারা কি মানে বোলেরো গাড়িতে আসলো? হ্যাঁ, বোলেরো গাড়িতে। কয়জনরে নিয়ে আইছেন আপনারা? চারজন। হ্যাঁ, তারা সবাই চাকমাঘাটের বাসিন্দা। আমরা তো শুনছি, তুমি তো দেখছো। তাহলে আমি আমারটা কই। হ্যাঁ। আমি তো মোবাইলটা দাও। Teliamurani simi Hironmoini kokthum chini khorang.